kasih buat adik-adik. Begitu. Oh, na borukku doh, na bor na madua, doang ngomong borukku. Segajang mau umurmu na borukku hasian, doang boru. Jadi on ulos sitoro rabu. Saya marpinoper mau siap. Torop marpinoper mau na boru. Mahopu marnono marnini siapa mai moburku si Erlino nanti ate na boru udah tulang soan ada si dua mana kono na boru ador hati di main na patugu lobu ador haluk ka balu lobu saya sahur madua mau na boru saya doa mang boruku na madua saya tiu pahopu. Satu na marnini marnono. Tutu. Odo piang na boru jol manaposo do piang na boru na sutubuan lata. Jol manaposo do piang na sutubuan. Na sama boto hata. Betul langka. Atai hata taban ni bapakku. Tormekel lu si cantik manis hidung ibereng ate. Mantap. Jadi dohonokku tabana. Rabbana poso dope parumai miso tubuan lata. Halana poso dopei soboto hata. Jadi apa jupak kamu nuang dangi? Sama-sama si tuan nagabi mahamu nangi molo neng faik kamu lari mula polo ber kami. Faik mahamu tiga roda ate. Dangi do hugo hari hami maun ulus pasamo da amang borku hasian do na boru. Jadi mas samot daulina dengga modong dipakai hamuate asa jongjong di Purbatua mandepakon habis saran saurmatua mana boruku do amang boruku di haliang apa akapoparan lumo bisi apa rumaimon Tutu matut jupa sahat kami maon sahat solu sahat tu tiga ras toho di rodang di bulan sahat liling matong amang boruku na boruku horas Perdana penai haduan molo mulak sutano parserakat urat tong mahamudera moti Tuhan ate. Amang padenami amang mana malo. Padenami. Aso hulia to kami jo apala tulu halia solas ramen ngabon. Baim majo apala na dinggan nai. Gabe. Ido. Mangulu tama ikut tingtai mangulu. Ipadau. Boras, ini dia Boras. Bocor. Horas.
Horas, horas. Mudu-mudu ho Iha holongi ho Dohami anak homo Haduan dung margo goa utahe Banyo kudo sude bambay nami Bahenoku ho sonang Bahenoku ho sangat Damang dai nangin na burdui Ale Tuhan ramoti matonton Dan amangi doh dai nangin Satu Marni Marnono
Iya. Tuh, pitor tapa hobang. Burju-burju mahoinang alana di bagasan sadarion nunga majalo pasu-pasu hoinang sia joroni Tuhani melalui naposona. Jadi di bagasan sadarion nunga be majalo pasu-pasu ho. Jadi nga dang nana boru bi honi kuma. Au hurang malo do makata honon. Jadi si dohonokku tu hoinang burjuho inang marsimatua ikon melebihi sianoma bain tu si matuam dah tu na boru dah moloboi tumagom maho burju tu si matuam daripada tuau alana au ngahuboto be roham ngahuboto jiwam mulai sia danak sahat tu na majalo pasu-pasu hoinang di bagasan sadarion suang-songoni nang berekku helakku anakku di hamudo sude hamudo anakku hamudo boruku hamudo helakku. Jadi nasalilengon tumorang ngadi boto hamu be manang nasongot dion si Herlinon. Dohonokku songonari boru si bolon songonido nang bolon ni ate-atena. Jadi ikom malodo hamu mengajuon ikom marsia jua-jua kamu amang dah. Alana ngai pabereng-bereng kamu nasalilengon manang nasongot dia mana di jolokku. Ikom mampu do hamu majalo songot dia keadaanna. Nang sohu patorang nunga di boto hamui. Jadi hamudo ibotona hamu nama nang amunga di jauh muna. Jadi manang nasongot dia pe borukon amang aju hamuda unang ngolo hamu na muruk-muruk sotungi pukul hamu borukon naci don borukon nela jadi sotung di bek kamu aci nawani borukon dari amangda mengajuamu nang sanggup hau saya benar doko kata alai berek kamu ma rohaku amang nasalilungon mulai ditadamu au songo dia rohaku tuamu jika hudok kenakingan hamudo sude hamudo anakku hamudo boruku hamudo nang helakku imasi donokku tuamu nak. Iya. Jadi bah ibari bape gabe tertegun. Iya betul lah. Unang gabe do otak mo teri lu alani las ni roha do. Iya. Ah, hayape hu tete sedala alani kubain anakin. Miaka hay gabe do otak menetes. Na TP kurdo satu Ya, gitu lah. itu satu kegembiraan ya. Nah, itu semuanya apa yang disebut Mama tadi buat boru kami dan Hela semuanya adalah petuah ya itu. Jadi ada diambil inti-intinya yang penting untuk kehidupan ke depan seperti itu. Jadi mulai hati mari kita sudah di tiki sore hari ini. Jadi firman Tuhan tadi mengatakan dari gereja lek kutumorang berek kutumorang buruk Herlin. Apa yang dipersatukan Tuhan tidak bisa diceraikan oleh manusia.
kecuali kematian. Itu aja kalian ingat. Itu aja. Apa yang kita kerjakan itu kalau menjadi berkat, pasti kita diberkati Tuhan. Itu aja saran saya, Bapak udah buru aku kesayangan aku ini. Bapak udah nyanyi aku. Ini kalau aku ini nangis aku ini. Nangis. Memang betul-betul nangis. Memang betul-betul. Jadi roda ujon Bapak udana kadung mau. Om Bapak udana. Ido so si hol ro aku asal tangis aku pasti ro tariluon. Pasti tarilu do borkon. Jadi diho lekku tumbarang do konokku do sawoti hatakku tulangmu. Memang burju do homar tulang rodo manopok tulangmu tujabu do borkon. Burju do bere hasian hela. So buat tobe burkon tidak mau berekku do helakku. Jadi burju mah ho hela tumorang marsima dua bereng masih madua mon sasarodo be sasarom bana sasaron ala ngamar jalang lau huna deu terus terang jadi tuho burku asian unang ingot au bereng adanya Bapak udamu di Batam, bapakmu nyaku datang ke rumah kalian berdua, apa salahnya? Iya. Jangan orang malungu-lungu ko burukku herlida, sarupar hodo burukku na upatani ni juluan. Sarupar ho inang. Apa permintaan kau kalau masih sanggup udah bilang. Bilangnya burukku dah hasiadah her ya. Saya doakan lagi kalian hatok mahamu ili ditadorna maranak dohot marboru. Dongamu saur madua ima dibagas ate-ate kon saya tok mau ili ditadorna burukku hasian. Tamang ni Bapak Udam. Horas Jalagawe, Tuhan memberkati. Tepuk tangan coy kita sudah itu.
hasia Utao doina Uhula doina Umok kepo Boruku hasia Iko Salando Manjalani kolumi Asa tolak gogoki Malumu Punjuma orina berutang goaraku Pas mahoina Hotondingku Marsolo Hadia Tua doa Mangaluan Lihat dua oki Ujuma orina Berumang goaraku Ibas mahoina Hotondingku Marsolo Hadia Tua doa Mangaluan Lihat dua oki Marsolo Hadia Tua doa Mangaluan Lihat dua oki Mau lihat deh. Songon parbu ini holong nami tu buru nami. Beda mang menari buri-buri. Asa songon nama ngulu got tingon. Angga Baik. ape? Tiur lapu nama habe. Dak na tiur hari. Oh, lo tulang. Lotak. Baik. Kedua nanti abang guru. Jadi, mau lihat tema di bata, di helaku, nasongoni di buruku, di sud, adong di buan simatua muna, ate hela, simatua boru, doho simatua doli, di sodo. Jadi on madar holongon, lau bodong muna, tu pesta dah helada, molodong ulaun ni akka hula ulamu, akka sibolon, manang dia be akka dong sahutan na perlu. Atau helada, jadi lasmaroham itu dimu jalon. Jadi sotung di bereko hela sonon alai ozma iasni
rohani si matuamu mangalian diho asotadama ho helani si bolon atau hela nang songoni di buruku si Herlin ajar-ajari dah jadi dia mang pakar sinami baik kamu mana hobar tu si asawi pasat tami Horas. Uduti mamang buru. Mau lihat mak dia munak katulang, dota munak tulang, tahu duti mamuse tu pamarai. Naboru mangulos sonon naboru hasian ulos pamarai mon segajang umur muna boru kami ako kami tong itano parserahan non naboru se marsata mi angak kita naboru aso gajang burta sampai tujuan nyarion di pasu-pasu tua kita saat tu saya urma dua omma ulos pamarai Musik. Musik. Tak pola di hiya halapan. Torang langsung mah langsung. Langsung mah iyo. Nama khusus mah. Halo iyo. Nak sega sakul. Boras, dia boras sih. Oh, Boras. iyo. Ayo. Dia boras sih. Ah. Non. Oke. Segajang mau murta tujuan era sia-sia tita. Torok mau marpina permar boru satu nomor ini nomor nono. Omah satana. Baik musik. Musik. Oke. Iyo. Magkorhomo gabi tuha gabion dohor berhite-hite uloson nong pinasa nami budima musik Matakang jalama juara asa sahat solo sahat tu 300 toho di rodang di bulan upa sahat tami ulus nah palot tuhamu sahat dililing mahamu jala horas-horas tong mahamu diramoti Tuhan Madu. Musik. Tuinangot sanay. nadulunay may torpi ihamu Naksongoni itu huakang parjuluma di goko jujum nasaha tuitan waing di sektor 5 di naong ho ripe buruta ate las rohanami naksongoni siap parna sektor 5 tang yang tai makang dah asa gabi keluarga nading burutau do helat tahun ima tang yang ta kakang da torok do hitan arosia sektor 5 dilas ni rohani penguata terkhusus di parna sektor 5 dah. Jadi itu hope itu hasiat. Do nilaiku. Diso kami rodoak ka bapam doak ka inungmu. Siap penguata parna sektor 5. Nang luhu mai tahe sudi. Dihita poparan ni raja na yabaton na buluni. Da burura da ito. Di partikian na rin ganon. Las roham di nang ho ripe ho ito doho nilaiku. Marhite ho nomma ito doho tolae gabi keluarga na ringgam mate. Jadi di sonak kang
Nabui si pasahaton nami songok kisiak kita siap parna sektor 5. Adong do si pasahaton nami akang dah. Naksong ni matu boru wasian. Dang gejang bedo hono nang mamerek tua kapartikian. Adong dua kapartikian naringgan. Rap do hita doho inong ta di parna sektor 5 dah. Jadi songok kata ni si tua-tua ma doho non nami tuho itu doho tole. Hau gala-gala main nai pajak kita ni si Jakius. Nungaho ripe ho itu doho leku. Tu dia betok kamu mangalaka. Saya itu tongma diramoti Tuhan Yesus dah itu dah. Mau lihat ma. Jadi mau lihat ma di Tuhan ta, mau lihat nang di pungata pala di bagasan tikion. Ala totong ko hita diramoti sian nasugot sahat tu bagasan waktuon. Jadi mau lihat ma tutu di Tuhan ta parjolo madohonon nami tu kakak nami suang songoni nang naboru nami rohami sianon sian punguan si bulun wilayah Batam dohot mewakili sektor Bengkong songon pasahaton silua nami nasian punguan tuhamuna tuk songonope haroro nami dohot silua nami siwobuan nami tuhamu lasma rohamuna majalo ima molo sian wilayah jad tu hupasaha mamuse tu abang ketua wilayah. Syukur puji Tuhan kita panjatkan sama yang maha kuasa. Buat pengantin hela kami ya, sama boru kami Erlina, tetap semangat ya boru ya. Kami khususnya keluarga besar wilayah Batam sangat bersukaria atas pernikahan Minoboru. Semoga kau dilindungi Tuhan. Setibu maho dililiti ador boru dah. Ya sama hela kami ya. Tetap semangat. Jangan lupa berdoa sama Tuhan agar apa yang kita minta dikabulkan. Ya boru ya. Atas nama keluarga besar PSP wilayah Batam turut berbahagia. Ya boru ya. Nah, ditabai amang bagian ada. Jadi songon ime to. Dio boru doto hela. Songon tangyang nami to matta debata. Dison pasaton nami maka ulos mangulos badam mangulos todi. Asa baliteng babagabe tumudo dalu stadion. Ari umpa dua gabe molo olo amo marsipololoan. Sagia ma di paso matta debata pinita ni ulota dibaksa darion. Jadi songon ina marate dos maruhatta teh. Jadi songon ima amang permusik nami. Na emang ulo si mahami saluhuna asa bamba jo perjolo emen simbolo ni baru tu parna ate unang pola be dilihat kepe langsung Babua, Sianision. Hoa bonge
Rino. Bola sudah doi, sinari doi, urana bola susu doi. Pero apiga, ahora
Ido. Jadi untuk adik kami Herlin, selamat berbahagia. Tuhan memberkati apa yang kalian cita-citakan ya. Tetap keluarga yang takut akan Tuhan. Tersoni muse dut anggini ba setumorang malas rohamu. Mau ipasada Tuhan hamuna sian napoksona. Saya doa mahamuna jadi keluarga Siti Ruon, jadi keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi dapala godang hatanami memasian bapak udamu dohot namboru dohot inang udamu dohot kakakmu asa tetap jadi keluarga yang tetap menghargai kedua belah pihak ya. Jadi Tuhan memberkati keluarga adik kami dan Herlin. Songoni mana boy pada saat kami Tuhamuna na dua tu inang pe inang sematua sehat mahamu inang lam gajang mamurmuna asa boy mamudahi akahami burumunaon. Jadi Tuhan mau memberkati sude ahalak kamuna rencana muna inang dah. Jadi tersoni ma musaya dohot bapak udah nami pe asa panjang umur ma sehat Tuhan memberkati. Soni mana wibalas kami amang parkosiami kamu maju. Iya, amang palu-palu nami. Baik kamu maju lagu rap dohot tolu sahudulan. No, pangirik karana, no. Ica baik kamu mah, ica. Iya. Luar biasa, menggoyang terus. Ido, samulak kita. Ido, pasak ma pasak. Iya. Ido. Rasa nimbutua, duduk dalam sidonanga. Iya. Rasa nimbutua, duduk dalammu lupa doho. Hubo dorong asian, nak penting banget.
Tahu duti mah muse. Duti mah. Di sopere Roro au tulang musong pangganti ni opung musiat tanah Jawa. Nah. Jadi parjolo matu gareta. Jadi tung las doro aku bere mangida di ulauta di bagasa sadarion. Diolo itu haddo pangidoatta di patiur doari. Suang songori nang riburna huidana sadarion kuah mati do tung macailas doro aku. Jadi alana horo anak horo boru di dainangmu pangit tubuh. Jadi pos dorohan itu ulang sogot jujungommu do baringinmu. Jalan unang olo tuki si majujung musogot. Ini semua sudah rezeki kita, walaupun begini jalannya, ya. Nanti tulang kalau ngomong nanti semua satu hari nggak siap. Alana ngol-ngolan dohami nang pay mau kumulisan na jolo. Alay basaro Tuhan. Leleng do tapay mahami persauliat di harorom. Alay basaro Tuhan ni rupani. Ibur magorang doho jalan dapat sirokat ni todi doho. Anggiat matutu. Tibu ho sogot dililiti adormu. Matutupung. Gabe runga tangga siti rum mau sogot di tongah-tongah ni masyarakat suang songoni nang dijuluni Tuhan. Jala marsi matua. Dang nagabe sisi nila kopok koy bulu sunat to betu situ orang. Na manuduti nama ate. Sarupa di tatu buni baru parna. Omakku be baru parna do. Alai molo disposisi tulang mu doau. Holong maho marna tua-tua. Songon dia maholong mutu inang mu pangit tubuh songon ini masuk nang tu si matu amda unang pailahami alanan salilingon suka duka kecil besar tetap kau melapor dengan tulang mulai kau berpikir sampai kuliah tetap komunikasi dengan tulang kan tulang sangat bangga selama ini ya itu pertahankan itu ya nah, melarung partikia roh tu jabuni tulang aku do gulamu jabuni tulang dah jadi songon ini mah oti penorok itu hobere perluas dalam hatimu karena kamu seorang sarjana berarti ilmumu sudah lebih luas dengan tulang hanya 6 tahunnya sekolah S1 hanya S1 nya tulang 6 tahun ya kan jadi udah lebih pintar kau daripada tulang enang ya jadi disot diberekus itu orang upangido tuh bere anggak maon berekon dirim sendiri jala unang arong di hosogot upangido rupani nohot gopos sorong pangaluan-luan nion unang gaberong sogot tubuh di roham sokoni
Anggak mon harta nebal ga di julung. Sada marohamu mabimbing rumah tanggamu na, rap pamu tuduluk, rap tuturuan. Di dalam suka dan duka bersatulah kalian, sama memikul, ya. Nah, itu tulang harapkan itu. Nah, jadi tuk songon dia peta bodi na marinong, songon ima pa marsima tua. Ate, ima pengido aku tu berku si itu orang. Songon dia holong mo marna idong, songon ima pa marsima tua. Ate. Gue masuk panggil dia muda dua. Pintu terbuka aja bunyi tulang 24 jam. Apapun keluhanmu datang, curhat dengan tulang. Amuna dua. Unang mabiar hamuna. Nah, jadi songoni mataku dia muda dua. Di botoku. Di oh itu. Tung songonope itu perdalannya kaulata ulau nauli do. Semangat ya. Aku tetap mengharap kamu itu semangat. Badang arong beri jolokku, holanot doa peborku, ngamuli. Suatu ngarong pikiran songoni. Anggap madang 10 sadaun, dah. Jujung ondo do sogok baringin na, ate. Nah, ima. Ano gajak kudok gudang lain nang matuk kata. Jadi songoni mangata siya na ako pereda. Nah, songoni nang tibotok. Jadi setabi emang boru kami siap pungon nama-nama kadai. Sok songoni manang dihamu ibebere nami. Perjongjok di son siap punguata Raja Sonak Malila Nagabe. Sebenarnya tonani ketua umum doon tangyang nami rohami pasahaton anggaran dasar tuson songon sikat niulus tangyang pita-pita nami tutuhat debata las rohata las nang rohamuna ibebere nami di partikianon asa dabot songon edo kondisi tua-tua ador halupak patogu-togu lombu ador hatiti patogu-togu horbo nang naksaur matua maho bere nami di napa iring-iring pahopu sahatu nasaur matua imatang yang nami siatonga-tonga di punguan di son huwa kami anggaran dasar songo sikat niulus si titi si pahodong les di rumah otik sosadia peon say Tuhan debatama nama dabay pasu-pasuna Tuhamu na dua pahopu nami asa sikop tangiang ni opung muna di partikiano oma hata pasu-pasu pasaton nami Tuhamu na dua asa merokak mahamu songot tua marsibar songona balang asa dabok madihamo akka silas ni roha nunga dabok na niluluan cupang na ni jalahan di partikiano tuwa lalak tuwa sikorong didolok ni purbatua tuwa nanak mahamu tuwa boru dongamuna saur matua di patikok kutur di tapian manang na tu dia pihau mangalakka disima dapotan angka parsaudara tuwa kami di sonulos nagajak si torok rabu dilihat debatama di hamu gajang nyumur nama dalani akapar rumah tangga suak songni nang terok mi pinoparan jala sahak mata tu banggabean sama tu marorasa masih kan ada siak kami butima mulai tema tulang mulai tema tado tutu hatta nunga tutu di tikyon nang majalo pada batangga ko bere hasian satu hatai saya burju-burju mohoi nang begon nami saya gia mau rumah tangga siti ruam mau tujulano denangda malo hinang mangeles matuami malo babaros matuami sudah dah hinang baru ni raja bereng makmi dah bereng makmi malo di mana marhula-hula so pada mana marhula-hula salilengot denang dah tiro makmi denang dah burju-burju ho martami ako jalan tu Tuhan ni dah asang giat tamuna hatop dapotan pasu-pasu satu hati denang dah mulate masak kami tulang denang dah sampai sono karoron nami mulate ma tutuhan nang dah mulate ma jadi pindah sama tu Batambor kota Batam jadi mulate ma di tuata mulate manang di kita saluhna dia muna iboto nami tuak soni ma di bere nami na dua atas nama Batambor si kota Batam boru bere nang bere menyampaikan selamat atas pemberkatan nikah pada saat ini dan palagodang sidohon nami bere doh dia muna iboto nami. Jadi anggia matutu marhite ulaon di partikianon laun ditabay Tuhan di hawa kapasarya do pasamotan terlebema di yang di botokku. Jadi dohon matutu songon hatani si tua-tua Tuhamuna iber nami na dua bintang narumirisman na to bunna semorot
anak padiabur ris boru pinang tutorop. Matutu. Hormat tutu dihamuna iboto nami di patiko kujur ma di jalur tapian. Manak tu dia pe iboto nami mangalaka suang-suang ni manang bela nami saya tu si mahamu dapotan persaulian. Matutu. Saat solu masa sebetean nung asa tu ulaun pamas-masuan ni bela nami na dua sian joron de bata marhita na pasona. Saya saut mai tahun salu tu banggabian tu parhorasan. Matutu. Selain roh nami atas nama Patambor sekota Batam boru bere nang bebere selamat buat bere kami yang berdua, selamat berbahagia terlebih matutu di iboto nami. Molate ma soni ma sian kami Patambor sekota Batam. Molate. Molate ma di hula-hula nami. Pangidon nami bere di hamuna dua, ingot mo hamo dia kabadan naung berpada kamunakin na pinasahan ni Pandiday. Darlumawi takas dohonok kutuho bere, ingot patik bali mahone. Iko pasanga bomudo na torasmo asa martua ho. Takas do idok simatam nakin tumorang songo dia holong na tuho. Jadi iko sanga boy mana bay nomu. Asa martua ho asa tabala sarohana kajang mamurna. Burju ho marna tua-tua. Ate sak songoni nang diho bere bos doro aku burju ho marsima tua asa tadaho boru ni raja. Asimarohan ituan sailam ditabait watamadi mahuna pasu-pasu. Anggia matok si dola saon keluarga si tiruok kamu, keluarga sila sirohani, keluarga ni si bolon tukpe di keluarga ni si tumurang. Asa honok ko masong no deng yung pasa. Dakanya rirang main na piak dito ngaonan. Bada muna mana so jadi sirak todi muna marsi gonggoman. Matutu. Asa tubuh malata ni si koru didolok ni purbatua. Tubuh matong dia muanak doa baru tujuan on. Donga muna may sahur matua. Matutu. Bere nang dihoy bere nami nakin roro kami sianon ulur hula-hula tulang cator satu gijak sagijak satu toro. Di sila seroharami sudiru akain nakin makuti boras parbue si perditodi. Asa dohonok ko masondong ni pasa pirma poki bahul-bahul pacalongan. Birma todi muna bere dulu-dulu matudulon aka pasar. Matutu. Aku ni bere dong do pasaton nami ditikyon songon ulos holong. Dalam nami may modok kata nauli hataring katuho. Ay nga wala nakikataku on hatani nabigaon. Ate, ido. Adong do pasaton nami to songon ulos holong. Alay bere unak pora bereng uli na manang kapal na. Dalam nami don madok kata nauli hata pasu-pasu tu hamu. Asa ulos na gajang mo na tong jala si toro rabu. Say gajang matong umur muna tutulo sono pasu-pason niya mata de bata. Toro maribur mana ko para muna songot toro. Matutu. Asa saat masolo sa matubortean ni tigaras. Pasaton na maulos to mo sa mahamu deleng malul sa tu pupang gabian gabe jala horas. Matutu. No pe dihamu pamurun nami. Ador ako jalo kami godang nami buat adok si hataw mo. Yang bergoyang masuk surga. Hey. Omongan orang. Sama-sama saling percaya.
goyang, hei. Hutur, hutur. Jadikan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Simpan omongan dihutur. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau. Hey. Jangan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang berjoget masuk surga. Hei. kuning layar malam, layar malam. Lancang kuning layar malam, layar malam. Haluan menuju haluan menuju layar malam. Lancang kuning berlayar malam, lancang kuning berlayar malam. Karena udah dekatnya malam, dekatnya malam. Karena udah dekatnya malam. Haluan menuju haluan
abus-abus. Hombing rupanya. Ido, perahon. Khusus rupana pena itu ngagulido. Khusus do rupana pena ngagulido. Oh doli. Na poso na jogi. Dunia. Situ Mora. Hey. Allah situ Allah rude. Situ Mora. Situ Mora. Situ Mora. Situ Mora. Mari. Allah situ Allah rude. Allah situ Allah re oi no ngamoke ise partiai si togol Marcaroccio. Himalaeta situ Mora. Alat di atas situ Mora. Situ Mora. Situ Mora. Dua larude. Situ Mora. Situ Mora. Allah situ Allah rude. Allah situ Allah rude. Oi no ngamoke. Allah situ Allah rude. Allah situ Allah rude. Allah situ Allah rude. Oi no ngamoke. Birong. Langsung birong. Birong. Masih digoyang. Abango. Budur. Hehehe. Luar biasa ya. Oh masih itu sama ibu. Iba Isa. Si birong. Si polo di nang halambok madidu. Kapir di simak yang keminang dalam malidu.
Oke, si birong-birong. Iya. Si birong-birong, si birong-birong. Na birong. Si birong-birong, ng pena birong na maulapo. Si daliat muda lau marporohen, asa pajupat dohon si borusau. Si daliat muda lau marporohen, asa pajupat dohon borusip bolong. Saudari napasara maruhat tamakute, oh tudari. Saudari tapasada baru hatta bakbute oh dirabu au dirabu dua hidup utur ora ora pera di dirong ora Amang baru rodo hami sian lutung siap pulau Samosir madapoton hutat tahun di hatoguanon zalan nakingu buah kami dobor sipir asapir matompok ki bahul-bahul mapasalongan pir maton di mamang baru nami rap dot borumuna luzu-luzuma nangakapasamotan suang-suang ni damang baru las rohanami nakingat dia ka udangan muna imay dah si pelohot nong pinasa muna ng topar saulihon idok na tua-tua bago na marhal to matong na niagatan di robian horas mahamu na mga leyan horas kami na mamangat jadi na barzolo si pel mahudok kami ate malotung pe jepe hata namion pahusor-husor ma amang baru jadi gadzang momong amang baru dia kapay dinapay hutihut akka paparamon ang giat songon idok dina tua-tua emenisita batua matong perlinggoman ni dek kenamok-mok debatama si lehot tua luhu mahamu amang baru di parorot imajo sahat niata tua amang baru jadi tu suang-suang ni lain nami siabit ala ni bokom modolae iban narohami sian hula-hula na poso dot tulang robot jadi di sorro kami sian tulang hula-hula muna marga sinaga dina pasahaton hatanauli hatanagabi tu anggimu ima tupaw punami
anggia matutu idok na tua-tua tibo dulu mertibang panatapat tu pangaloan asimat tong rohanya mata nari kijang dapok mak dan niluluan mula lae do tamu itu dah matutu jadi tulai nami pengantin ni bebere nami na perjolo orde sidohonon nami ingok ma dalihan na tolu pau pa sial-sial ahamai mana merdongat tubuh soba merhula-hula elek berburu marsaur tulung asahota holangi peti apa gabi maho dianak gabi nang diboru imatang yang nami tu amat tadi bata alai adong dohatan ina tua-tua nama dok nung ngamalawau marhunda alai dang pola marsiajar marlereng nung malawau marsihepeng alai dang pala hormat tu simatua itu salah artinya rusari rumah tangga tai holang sadari jadi ingok melai balotung penuaing nong pinasa ni Tuhan dihamu akapabaga na lobak habeng eto may diaka nong pinasa ni Tuhan Tuhan telai suang songon ni manang di pahupun nami boru idok na tua-tua si tanggang si galingging na deak si bolo kahana molo malodo pahupuku boru markuling mamakuling tu tetangga sa tao bulun mga mbodo molo hurang mga tusiyon loko memang gansang do pengertian roh hujabu asa botom hujabu kuda iya jadi tang yang nami matong tu mata debata anggi matutu pinita di ulot tadi baga sasadarion nong sadaho berupa hopu gabe 10 sada imatang yang nami tu mata debata asa tubuhan anak matoko tubuh sikoru di dulu di Purbatua tubuhan anak maho beru hopu tubuhan boru dongamu sormatua baru tung songono pebok kami naking ulas sitoro rabu tang yang nami mau tomat tadi bata anggia tulus saluhu nakana sinakapan di rohamuna hatop marurat berbulung jala berperbue tersongoni ma sian hami amang boru ati adok sidohonom muna ay songon na neng adok sidohonom muna huber iya dos mana songon dian nong pabahonan nami tu hamuna uli jalalas marohamu tulang sidok boti mahami mauliate ma amang boru alay paslur aku iko di saping ni hasuhutom matok ka saboy ajarammu ilo masutu ajarammu ngahu ba dua SKS oh iya gabe jala horas amang permusi nami ido na tua-tua igijang saledang ditoru digijang saledang ditoru sarung isoro kami marga sinaga tulang robot asahu pasatami ulos sitoro rabu tu punami tangyang nami tu amat tadi bata ala tulang do daron bagdabang bazo kasihnya seperti suwai baru amenon uduti amang permusik nami mak bay mama kete bata bangulan di huria do tulang bangulan di huria kasihnya seperti suwai setia. Hey.
Iya, di Bahisa. Horas, Hiro, Horas. Iya, jadi songannya memang baru. Gabe tulang. Sian hami tulang robot. Dot hula-hula na maranggi. Dot hula-hula na poso. Asa dohon nai ma songoner itu tua tio mual di sumur gajang ai di bodar. Gajang ma umurmu na baruku na rabu sehot ma di haliang ya kapinopar. Musik nami lek kamu musik. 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 Horas, Horas, Horas. Unantor mere johita. Tu songoner pe baru na buat terpasat tame. Saya Tuhan ma manggohi pas-pasuna. Musik. Musik. Horas, Horas, Horas. Horas, Horas, Horas. Masuk ma peparannya puta si pituama. Yang ipinopar. Musik. Matutu musik. Horas, Horas. Songon ulos gajang rabu. Saya Tuhan ma manggohi pas-pasuna. Musik. Musik. Matutu musik. Jalan tulang teh, jalan tulang. Iya. Horas, Horas, Horas. Saya Tuhan ma manggohi pas-pasuna. Musik. Musik. Persinabung wansa. Nada. Alma kamu. Diho bereku diho boru. Adong huwa kami ulos mololoson perhatian don keluarga ni bereku dok boruku. Na parjolo sahali adong didokon dibibeli patik palimahon. Ikon pasangapomu natorasmu asa martua ho ditano nanilehon ni Jehovah debata tuho pos doro hakku hamojol mana berpendidikan do jala ikolas bainomu rohani aka ibotokku do leku
suang songoni nang dongat tubuhku ima tulang. Jadi di bagasan nyon unang adong gabe pro dihamu, apalagi ho berekku o berukku apa saya marpikir daw ay buharo nang jalod do titip marakku ponin naraku do ima ala nilas ni rohaku na mangulak koko tubor si bolon asa martua ho ingok pasu-pasu. Nomor 2 tung naso jadi sirakko yang goso sinirang ni hamatean ido pasu-pasu nak kiningan hubiki di bagas joron itu hani da ikonino dosi ingotemu alana hamiro sian sude marga si bolu non barisan si bolu nak kininga pe si bolu dah di bagasan nion sadaru hami marga si bolu napa sahaton pasu-pasu tuhamu asa dilihot tuhani anak dohok boru iko ningoto munai nakiningan ngahudok pati palimahon iko pasang apomu niom muse ikon pasang tung sosirak kamu yang gososinirang namatean iro singotomu sian hami tulangmu di bagasan non anggo marpasa do di naboru nami do amang boru nami amang boru naboru pos dorohaku molo apala satikios sadarion masailas doroham sahab pasu-pasu ni amatta nawartua di bata tutonga-tonga keluarga muna tung pesongonon haroro nami naboru hula-hulam nadong dibo na pasugit paro autuson naboru doho na di batamon toho matutu molo dabere namion dang ibulu na sinuaton da kuling-kuling na lakopon martua ma hamu na boru marlas roha matutu hami ala yuduti dope pos roha nami songo padok nio puta na ujui ida-ida do na busur jora-jorado namale asa ador haduka ma togu ni horbo ador hatiti togu ni lupu penggeng saur matua ma amang buruku do na buruku pai hutihut pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono jadi di hope bere sadari hope lasya dorohaku ala tabba bilang di bagas rohaku berenami mau lepas memulu samu tukapling baru adong do disi tulang muna mau lo tu putri 7 adong do tong disi di piadiu torok do pos rohaku bere kudia hamu mangalaka na disi do adong tulang muna di bereku di berenami nang di Hoboru saya di pasu-pasu Tuhan ma keluarga muna jala di gogoi tangiang nami do tangiang muna apalah sadarion ngamarlas si rohatu Tuhamu saya sahak masa luhuk nayak kanauli nadinggan lu jadi hamu sadarion alai dipudinai aka lasni roha matutu di tonga-tonga ni keluarga muna balitang mapagabe tumudal hon sitaduan ngasada beham ngasatuluk behamu 70 anon say 70 anon dapok muna matong aka naniluluan asa take matualang galinggang jala galigi tubuh ma dihamu anak partahi jala ulubalang dohok boru paromas doho pareme matutu asa sahak masuk lusa tubotian di 3 ras tu dia pe hamu mangalaka liling ma hamu mangulu
hurut mahamuna horas-horas para musik nami ala naing pasahat ton parbui holong nami pasahat ton ulos imatang yang nami tua mata na martua di Batak amang pade nami baik kamu ma ala hasibolo doha haroroan nami baik damang ma emeni sibolo ni Dihutur. Ya, dihutur.
Si pintu apa itu? Silam lam uruk-uruk, silam lam aik tuba. Dana dang marungut-ungut. Na dua-dua marlas ni roha. Baik memang buru. Sa sulu sahat tubot yan iti karas. Liling mahita salu na mangulu. Jala horas-horas. Tuguan nami ma bere nami do uru nami. Tubagas muna. Sialani amang padde nami. Kalateng manogu nama. Manogu bere nami nama. Hami tubagas niya sida. Baik damang ma godang nasumat tusi. Baik damang ma. Hey! Iro tuh hita. Nama daungan non langsung mah iuton terus, iuton. Dihutur mah langsung. Hey! Iro. Paisa. Dipaisa. Sudah situ orang si pintu anak jong. Iro. Kita di son jong. Tolhani. Jong kita di son jong. Pakai eser di belakang, di belakang. Iro. Hehehe. Hodot, Paisa terus. Kanidikon dulu hali, kanidikon. Yutok kamu. Hiro, Paisa terus. Iya. Luar biasa dong nomor 1 Pak. Iya. Iya. Dong sipul tulang buka hamuma ikatan niulus ni bere munai. Nga bebas be nasida nga sa be di tongan di bagas nami. Iya.